Zulo tinasira pomufotokoza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuti yeyo ndiye woyambirira kumutsatira pa anthu onse amene ali pa dziko lapansi pano, komanso ndi onse amene anabwera pa dziko lapansi pano. Yemwe akuyeneka kukhala pa namba 1 kutsatiridwa akuyeneka kukhala mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tikabwera mu Qur'an sura An-Nisa sura namba 4 aya 64, menemo Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhulamo kuti wama arsalna min rasulin illa liyuta', ndipo palibe mtumiki amene adatumizidwa kupatula kuti cholinga chake chinali choti anthu amutsatire mtumikiyo. Ndipo Ibn Kathir pochitira ndemanga aya imeneyi adanena kuti furidat ta'atuhu ala man arsalahu ilayhim, zilizokakamizidwa pa omwe atumiziridwa mtumikiyo kuti iwo amutsatire, zilizokakamizidwa. Kusonyeza kuti mmene Allah subhanahu wa ta'ala adamutumiza Muhammad ibn Abdillahi, zilizokakamizidwa pa mbado unowu kuti titenge zimene mtumiki watani waphunzitsa. Ndi chifukwa chake Isa ibn Maryam, yemwe ndi Yesu, akadzabwera kachiwiri tikudziwa kuti Allah adamukweza kwa iye ali moyo, ndipo adzabwereranso iyeyu adzaphwanya mitanda yonse. Kuphwanya mtanda apa mamuhadithin akufotokoza kuti adzatsutsa zoti iyeyo adafira pa mtanda. Ndi onse amene amavala makolona m'makosi apachikapachika nyumba, machalichi ndi malo ena onsewo amene amayikapo mitanda adzaphwanya okha chifukwa adzadziwa kuti zimenezo nzotani ndi zosochera. Ndipo adzathetsa aljizya. Tikamati jizya ndi msonkho umene akhristu omwe akukhala mdziko la Chisilamu amapereka ndi cholinga choti alandire chitetezo kuchokera kwa Asilamu. Ndiye amapereka msonkho umene umachedwa kuti jizya. Ndiye pachifukwa chonena kuti Isa ibn Maryam akadzabwera sipadzakhalanso mkhristu wina aliyense, jizya sidzagwira ntchito. Ndiye kuti wina aliyense akuyeneka kuti adzatsatire zimene Yesuyo akuyitanira. Kodi Yesu adzakhala akuyitanira kuchani? Adzakhala akuwayitanira anthu ku at-tauhidi pogwiritsira ntchito Qur'ani ndi Sunna, ndipo adzatsatira zimene Muhammad ibn Abdillahi wazitani wazisiya. Kusonyeza kuti ngakhale Yesu akadzabwera sadzakhala mtumiki wanyuwani, adzatsatirabe zimene Muhammad sallallahu alayhi wasallam adazisiya. Ndichifukwa chake palibe mtumiki amene angabwere wa nthawi ya mbuyo ndikunena kuti munditsatire ine musamutsatire Muhammad. Ayi, mukuyankhula kwina mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu hadithi ya Umar akumuza Umar kunena kuti Musa akanakhala kuti ali moyo iyeyo akadanditsatira ine. Mose kukhala kuti iyeyo wapezeka munthawi ino ali moyo, iyeyo amutsatirabe ndani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngati Isa ibn Maryam adzabwere sadzabwera ngati ndi mtumiki wanyuwani, adzangobwera kuzamalizitsa ntchito imene adayisiya yomwe tikuifotokoza apa. Komanso adzathana ndi Al-Masihu Dajjal biidhnillahi, adzapha nkhumba powauza anthu kuti nkhumba si chakudya chimene chili chololedwa, ndipo ine sindauze anthu kuti azidya nkhumba. Ndiye ngati atumiki atati abwere mu nthawi ino angatsatire Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulili bwanji inu ndine? kulili bwanji inu ndine
amene tilibe udindo wina uliwonse kwa Allah, sadatipatse udindo wina uliwonse Allah oti tiwayang'anire akapolo ake, sadatipatse utumiki. Tikuyenekabe kuti timutsatire ndani? Iyeyo Muhammad ibn Abdullah. Pachifukwa icho Allah subhanahu wa ta'ala adayankulanso tikabwera mu sura An-Nisa aya 80. Allah akunena kuti wa man yuti'ir rasul, aliyense amene wamutsatira mtumikiyu. Apapa liula ar-rasul likwimira dzina la mwini. Endi ar-rasul apa kuimira Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man yuti'ir rasul, aliyense amene wamutsatira mtumiki, faqad ata'a Allah, amene watani wamutsatiranso Allah. Wa man tawalla, tsopano uyo amene watembenuka kutemenuza msana wake kukana, Allah kumulangiza Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuti fama arsalnaka alaihim hafidha, sitidakutumize iweyo kuti ukhale owayang'anira iwo owasunga, koma kuti tidakutumiza iweyo kuti uwayitanire anthu ku at-tauhid. Ngati iwo sakufuna basi amene utisire ife tidzathana nawo toka. Tikaonanso mukuyankhula kwina mu sura An-Nur, sura 24 aya 63, Allah subhanahu wa ta'ala akuwachenjeza anthu. Ende apapa sadatchule kuti anthu okanira okha, Allah anangonena kuti omwe. Falyahdharil ladhina, tsopano achenjere omwe. Ndiye apapa titengere inu ndine kuti Allah akutichenjeza ifeyo amene tili okhulupirira afe, amene Allah subhanahu wa ta'ala kwanena apa ndi alladhina yukhalifuna an amrihi, amene akusemphana ndi chilamulo chake mtumikiyo, akuyeneka kuti achenjere. An tusibahum fitna, kuti akhonza kuwafikira iwo mayesero. Ndipo liula fitna apa likutanthauza bid'a. Achenjere anthu amene amasemphana ndi mtumiki chilamulo chake, kuti mayesero akhoza kuwagwera iwo mwachidule, kusochera kukhoza kuwagwera, akhoza kuyenda njira yosemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki yomwe ndi bid'a. Au kapena yusibahum adhabun alim, chilango chikhoza kuwafikira. Kusonyeza kuti munthu akasochera zotsatira zake ndi chilango basi. Ndikuti apezeka zoti wasochera kusochera kwenikweni. Chifukwa Allah kunena kuti wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, aliyense amene wamunyoza Allah sana sire pompo, komanso ndi mtumiki wake amene wasochera, ndipo kusochera kwake ndi kwakutali kwambiri, kapena ndi kusochera kumene kuli kuonekera poyera. Kusonyeza kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam tisamango mupeputsa ngati mmene anthu amamupeputsira. Muhammadi basi nikumamuyimba nyimbo zija, ife tikutsatira chiphunzitso chanu koma anthu tikuvina. Amayi akupezeka zoti akuti akutsatira chiphunzitso cha mtumiki koma akudikula pagula anthu. Nayo mukuona kuti anthu timangoyankhula kuti tikumutsatira mtumiki pakamapoka koma munchito ayeti. Ndiye kumutsatira mtumiki sipakamwa yayi, kumutsatira mtumiki ni muzochita. Ndiye Allah akutichenjeza kuti ifeyo amene tikusemphana ndi mtumiki ife tichenjere kuti tikhoza kuchita bid'a, kapena tikhoza kugwera mukusochera kwakukulu kwenikweni yomwe ndi shiriki, kufuru. Zonsezi Allah subhanahu wa ta'ala kutiuza ndicho linga choti timpatse ulemu mtumiki wake, timulemekeze mtumiki wake. Tikamulemekeza mtumiki wake zikhala zosavuta kuti tiphunzire kuchokera kwa iye. Nanga mphunzitsi amene anthu samamulemekeza angaphunzire kwa iye? Mphunzitsi ana akumutenga ngati nzawo, akumutukwana, akutere, mphunzitsi kuyima kutsogolo nkumayankhula ana amvera? Sangamvere, chifukwa yana alibe kale ulemu ndi mtumiki. Ndiye anthu ngati alibe ulemu ndi mtumiki sangatengenso chiphunzitso chake. Ngati mmene zililinso
kwa munthu amene salemekeza mphunzitsi sangatengenso chiphunzitso chake, amangozitenga mosewera mwachibwanabwana basi. Pachifukwa chimenecho tibwerenso pang'ono. Azungu anabwera ndi mawu onena kuti mkazi akakwatiwa ndi mwamuna ndiye kuti pamene pasanduka thupi limodzi eti amatero eti pamene mkazi ndi mwamuna akwatirana they have become one body, akuti akhala thupi limodzi. Inu mukuona bwanji zimenezo nzona? Amayi muli muno inuyo ndi amuna anu ndi thupi limodzi eti awa kuti eya ayi mayi ndi mayi, bambo ndi bambo. Chimene azungu amatanthauza ndi zawo za kuchipembedzo cha Chikhristu. Chimenechi ndi chikhulupiriro chimene chikupangitsa kuti ulemu pakati pa mkazi ndi mwamuna usakhalepo. Chifukwa mwamuna akamamuona mkazi wake amayembekezera kuti alandira ulemu kuchokera kwa mkazi, pamene mkazi akamamuona mwamuna wake amamuona ngati nzake, choncho samapereka ulemu. Muone mmene manja akale analili ndi manja apano mmene alili. Manja akale ndikukhulupirira kuti sitidamvepo mbuyomu kuti banja la uje latha mbuyomu, koma pano bwa nikachititsa wiki yatha pongotha 2 weeks banja latha. Enaso tsiku lomwero enaso tsiku lomwero banja latani latha. Ndiye pachifukwa chimenecho mkaziyo sangatenge ulangizo ochokera kwa mwamuna, nzosatheka. Azingotenga ngati zimene mwamuna akuyankhula ndizotani ndizocheza zapamwamba. Andipanga inu musadandaule basi, zikungothera muti mmene. Pamene mwamuna akamati chikondi kuchokera kwa mkazi ndi ulemu, mwamuna akamati chikondi kuchokera kwa mkazi ndi ulemu. Ndiye muona kuti mu nthawi yathu ino zinthu zimene zikubweretsa kusokonekera pakati pa manja apa, chinthu chake ndi chimodzi: ulemu sukuperekedwa oyenerera kwa oyenererayo. Pachifukwa chimenecho tikabweranso mu Chisilamu, anthu lero lino Chisilamuchi achibweretsera zawo chifukwa choti ulemu alibe pamaso pa Allah, komanso ulemu alibe pamaso pa mtumiki. Allah kumutenga ngati nzawo, mtumiki sallallahu alaihi wasallam amutenganso ngati ndani nzawo. Choncho mtumiki akaletsa iwo akumatanthauzira mwina. Ena ake amanena kuti wigi mkazi wa Chisilamu kuvala sichani si haramu, ndipo magulumo mene alimo akuuzana zimenezo azimayi amene aine ninapita kwa akazi a shehe ndapeza atavala wigi, nde asheheyo amanena kuti palibe umboni woletsa kuvala wigi. Ndi choncho wigi mkoza kumavala, umboni umene ulipo kukamba za tsitsi. Pamene poti ulemu munthu amene akuyankhula zimenezo alibe kwa mtumiki, alibiretu olo even manyaza alibe. Kumachita kuti mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam pokama za tsitsi sada nene tsitsi nanga alipo amene amayika tsitsi lenileni mutumu ngati akamamanga muja amayika tsitsi lenileni ngati palibe amene amanena kuti kuli anthu amene akumameta tsitsi akumagula tsitsi uku ndi anthu kumapita ndi makametesa mutumu akugulitsa lose lijalo si tsitsi lenileni. Zimene ziyazo ndizochokera ka kukhonje kandi ku Urusi limeja si tsitsi lenileni. Ndiye mtumiki ponena kuti watembereredwa mkazi amene amaonjezera tsitsi lina pamwamba pa tsitsi lake, mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam amakamba za chilichonse chimene chingayikidwe pamutu chomwe chikupanga haidi tsitsi lake la mkaziro, anthu kumona ngati chimene chili pamwamba pamutupo ndi tsitsi la mkazi. Wigi limenemo, mabrazilian meshi walimenemo, kapena tingoti mameshi alimenemo. Munthawi ya maswahaba zimene zamakonda kuzichita ndi akazi a Chiyuda, amakhala ndi kansalu kamene amabolapo ndi kumayikapo ulusi ofanana ndi tsitsi, ndiye amachivala chimenecho kuti azooneka ngati ali ndi chani, ali ndi tsitsi lambiri. Imene ndi cha si wigi. Ndiye wina lero lino akabwere ndikumanena kuti mtumiki adangolesa tsitsi lokha, wigi sana letse, choncho mkoza kumavala wigi amene akusocheretsa anthu, ndipo anthu akamutengera amene yuyu asochera ambiri. Ndiye muona kuti lero lino anthu alibe mantha, akungoyankhula zochokera za mmutu mwawo basi. Ndiye pachifukwa alibe ulemu ni mtumiki, alibe so ulemu pa chipembedzo cha Allah, amachipanga mmene akutani akufunira.
Allah potuza kuti tichenjere akufuna kuti timulemekeze mtumiki wake mpaka na Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu sura An-Nisa aya 65 akulumbira kudzilumbiriranso mwa iyeyo kudzilumbirira yekha Allah. Imagine Allah kufika po dzilumbirira iyeyo si chinthu chamasewera. Akulumbira Allah kuti fala aisi choncho wa rabbika, ndipo ndikulumbira mambuye wako. Kudzilumbirira yekha Allah. La yu'minuna, sanga khulupirire iwowo hatta mpakana yuhakkimuka fima shajara bainahum, atakupanga iweyo kukhala owagamula pa zimene zili pakati pawo. Kusonyeza kuti muzimene inu ndine tasemphana tikamuchotsapo mtumiki ife santhu okhulupirira. Ngati inu ndine takangana pa china chake cha muchisilamu, ndiye wina akunena kuti akuluakulu tatiye tikaone mahadithi, wina akunena kuti mahadithi walibe ntchito, munthu amene si msilamunso basi. Ola aziswali chifukwa chani? Allah akunena kuti sali wokhulupirira yemwe sanga kupange iweyo kukhala omugamula muzimene iyeyo zikumutani zikumusokonekera. Ndiye asilamu amapezeka zoti mmamizi mwakutukwanana, ikabwera nkhani yoti tatiye ndikhale pasi tiunikirane umboni, mtumikana timakuti za mtumikide kuti chani, tatiyeni tikambirane apa. Kumafika munthu pomwe yankula zimenezo mungodziwa kuti basi uyu wasochera uyu basi. Kusochera kwenikweni chilichonse cha umoyo wathu timutenge mtumiki atifotokozere kuti chimene yeye walandira kuchokera kwa Allah ndi chiyani. Mbanja lero lino anthu akayambana akutengerana ku khoti, akumusiya mtumiki yemwe wafotokoza kakhalidwe koyenera kakambanja, ndipo wafotokoza chilichonse chokudza banja kuti chikachitika ichi mutere, chikachitika ichi mutere. Anthu akusiya zimenezo akupita ku khoti, akuti kumene kwakati gamula bwino, koma mtumiki sangatani sangati gamule bwino. Mwamuna akumpatsa mkazi aya kapena hadithi kunena kuti izi zoletsedwa izi, akuti nezo siningatani siningasiye, mene musimena ndilelera makolo anga. Akwatenga makolo ake okhala olondola kwambiri kusiyana ndina mtumiki. Ndizimene munthawi ino zikutani zikuchita. Ndi Allah akulumbira kuti inuyo simungakhala anthu okhulupirira mpaka mutampanga mtumiki kukhala ukugamulani pa zimene zili pakati panu. Thumma, pambuyo pake poti iye wakugamulani, la tajidu fi anfusihim haraja mimma qadait, musapezeso mmitima mwanumo kachifukwa kena kake pa zimene mtumiki wagamula. Musanyasidwe ndi chigamulo cha mtumiki. Wa yusallimu taslima, koma inuyo mugonjere kugonjera kwenikweni. Mugonjere kugonjera kwenikweni. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama akuletsa kuwatsatira Kristu ndi Ayuda, akunena kuti tisemphane nawo muzochitika zathu. Ife ndikutenga kuti mtumiki pene papa sada yankhule bwino yayi, ndi tizicheza nawo banja Ayudawo ngati siti kupanga zimene akuchitazo. Pamenepo basi, pamenepo zayipiratu. Ndi muone kuti achuluka to ambiri masiku ano ndi ati ndi amenewo omati hadithi ija wapatsa, koma iwo ndikumakhalabe akufunafunabe khomo lotulukira, akubanika ndi hadithi yo, khala ngati kuti waponyera tiye gasi ndi afuna kuti athawe pa windo. Koma okhulupirira akaimva hadithi kuchokera kwa mtumiki yomwe ili ya sahihi, iye angotani angoigonjera, posakhalanso ndi kena kake mu mtima kamene kakumubaya kukhudza chani zimene mtumiki wayankhula. Amene ndiye okhulupirira. Kuteye kuti kamati ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ndipo tikuchitira umboni kuti Muhammadi adali kapolo wa Allah komanso mtumiki wake. Kodi tutumiki ucho kubwera tu apa timuvomereze mtumikiyo, tisamango muyankhula pakama kuti Muhammad. Ndi chifukwa yake mafuso ena amanda fuso lina likakhala lotifusa zokhudza nda Muhammad. Ndi anthu ena atamaloweza mafuso amanda. Mafuso amanda soloweza. Mafuso amanda munthu akayankha malingana ndi maphunziro ake amene anaphunzira kukhudza chani za Allah, za Chisilamu, za Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndi ambiri akangoti ife timangomvatu amunafiqun, ife timangomva iyi kuti kuli Muhammad, timangomva makhutubamu, basi timangomutsatira basi. Komosa mudziwa kuti kodi mtumikiyo zimene tikuyeneka timutsatire ndi ziti.
kodi mtumiki anali wotani? Hayi ndithu. Kumekakhala kutsatira mafilimu ama Nigerians, kutsatira ma Indians, kufotokoza mpaka na kumachita kumayankhula ndi saundi yomwe munthu akuti zikomerere chifukwa chotsatira kwambiri zinthu zimene zili zosafunikira. Tatifotokozereni mbiri ya mtumiki. Azimene ndingozidziwa ine ndizoti anali kumaka olo ndi zina abambo ake lomwe osalidziwa kuti ni Muhammad ibn Abdullah, la gogo ake osalidziwa, la mai yake osalidziwa, la gogo ake akuchikazi osalidziwa, kuti mtumiki anali ndi ana angati osadziwa, maina awo osadziwa, mtumiki anali ndi akazi angati osadziwa. Kodi ndiye mukutsatira mtumiki wake uti? Munthu ukamutsatire oti sukumudziwa zitheka? Ndi chifukwa Asilamu sakumamuopa mtumiki fa sakumudziwa. Zimene akungoyankhula ndi zapamwamba basi. Chifukwa munthu omudziwa mtumiki, zimene mtumiki wadutsamo, sangachiseweretse Chisilamu. Zimene mtumiki wadutsamo, lero lino ndikumabwera munthu ndikumaonjezeramo mu Chisilamu zinthu zosatheka. Chifukwa adziwa mmene Chisilamu chadutsira mpaka na kufikira lero lino. Koma anthu ndithu zimene zozo alibe basi. Akungokhala silabula tikudziwa kuswali ndikutani ndikuchotsa janaba kapena kuchotsa uvi waukulu zakwanira zimenezo kapangidwe ka udhu zatha Chisilamu chatani chakwana tikungodikirira imfa basi. Silamu zimene zijazo zokhudza kuswali zokhudza kusamba chani ndi zapamwamba ndizofunikira koma ndi zapamwamba zili ngati munthu kungofikira ku secondary school osadutsira kuti ku primary. Ndiye ku primary ndikumene tiliko kuphunzira nkhani ya chikhulupiriro. Ndiye mtumiki aliso mugawo la chikhulupiriro chathu. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam alinso mu chigawo cha chikhulupiriro chathu. Pachifukwa ichi mtumikiyo tsopano apa timayankhula ni maaya. Tibwere tsopano mu mawu ake mtumikiyo. Adayankhula kudzera mwa Abdullah ibn Amr ibn al-As kutilangiza ife Asilamu. La yu'minu sangakhale okhulupirira ahadukum modzi wa inuyo Asilamu hatta mpakana yakuna hawahu azipange zilakolako zake tabaan kutsatira lima ji'tu bihi zomwe ndinabwera nazo ine. Basi sangakhale munthu wokhulupirira mpakana atazipanga zilakolako zake. Mtumiki anagwisa ntchito cha zilakolako chifukwa chimene chimampangitsa munthu kuti asatsatire mtumiki ndi zilakolako. Ndiye mtumiki akuzitchula zilakolakozo sana nene kuti hata yakunu nafsahu kuti mpaka ana mzimu wake utatsatira koma anagwisa ntchito liula hawa zilakolako. Chifukwa chake zilakolako ndi zimene zikuapangitsa anthu ambiri kuyenda njira yosochera. Ngati lero lino anthu akumavina mmaukwati si china ndi zilakolako. Si china ndi chani? Ngati lero lino munthu sakuvala hijabu yolongosoka mkazi ndi chifukwa chacha chotsatira zilakolako zake. Chifukwa mashehe kuyankhula ndi amayankhula. Maulaliki osiyana amamverera okhudza kuvala kwacha kolongosoka koma ndi chifukwa chani akupezekabe kuti akuyenda maliseche akutsatira cha zilakolako zake. Ndiye mtumiki anazitchula zilakolakozo. Ndi shaitani tikatiso akusewera ni munthu amasewera ndi zilakolako zake zicha. Ndiye mtumiki anatchula chimene chili chofunikira kwambiri mu hadithi imene. Kunati mpaka ana azipange zilakolako zake kutsatira zomwe ine ndinabwera nazo. Mtumiki anabwera ndi Al-Qur'ani wa Sunna. Ndiye ngati mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam watilamula ife china chake chimenecho tichichite mmene ife tingachikwaniritire. Ngati watiletsa ifeyo china chake chimenecho tichitalikire posaganiza kawiri katatu. Tichitalikire chimenecho tichitalikire kutali. Ngati mtumiki akutemberera wigi mesh olo wina atabwera ndikumatuza unena ati palibe amene tingomutalikira tufani Satana ameneyo. Satana chifukwa Satana sochokera ku majini okha eti. Satana amachokera mu gulandu ngati sitimadziwa. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, amene amayika waswasa mau achikayiko titero chichewa chomveka bwino. Mau achikayiko amayika mmitima mwa anthu.
minal jinnati wan nasi, kuchokera kwa majini komanso kuchokera mu gulu la anthu. Ndi alipo anzathu amene amataka macheza nafe amatipatsa chikayiko chifukwa cha zimene ayankhula zija, adzala chikayiko mitima mwathu nkumakayikira chisilamu, kenako basi timasiya ziti zimene chisilamu chaphunzitsa. Ndi anthu amene utima wawo uli ndi masatana, ndi ena ni majini amene sitingaone. Sangakhale okhulupirira mmodzi wa inu mpakana atazipanga zilakolako zake kugonjera mu zimene iyeyo mtumiki sallallahu alayhi wasallam anabwera nazo. Ndiye tikaona maswahaba iwo adali zitsanzo zabwino pambuyo pa kumwalira kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Allah adawasankha iwo kuti amutsate mtumiki wake, kenako atenge chiphunzitso chake ndi kuphunzitsa mibado ya kutsogolo. Wina aliyense amene sangawatenge iwowa ngati anthu ofunikira maswahaba, kukhalanso oyenera kutsatiridwa komanso kuwanyadira, ameneyo ndi mdani wa Allah. Ndiye pa mtumiki tikufuna kuti titsekepo kuti mtumiki inu ndine tifune tisafune timutani timutsatire. Tsopano tatiyeni tione nkhani ya maswahaba. Maswahaba adali anthu olimbikira pomutsatira mtumiki sallallahu alayhi wasallam mu chiphunzitso chake, mu ntchito ndi zoyankhula zake, komanso mu zilolezo ndi ziletso zimene mtumiki adapereka. Al-Qasim ibn Auf al-Shaybani yakufotokoza kuti sami'tu ibn Umar yaqul, ndidamumva ineyo Ibn Umar akuyankhula kuti laqad ishna burhatan min dahrina wa inna ahdathana yu'ta al-iman qabla al-Qur'an. Tidali kwa kanthawi kochepa ka umoyo wathu pamene tinali achichepere mwa ifeyo, ndipo mmodzi wa ife amaphunzira kuchokera kwa mtumikiyo za imani kabla al-Qur'an, asanaphunzire cha Qur'an. Mene tikupangirana phunzira kai za imani tisanabwere kuchani ku Qur'an. Watanzilu sura, ndipo imavumbulutsidwa sura ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamtumiki, fayata'allamu halalaha wa haramaha, ndipo ife timaphunzira kuchokera mu kufotokoza kwa mtumikiyo zochokera mu surayo kumbali ya zinthu za halali ndi zinthu zimene zili zachani za haramu. Sikuti amangoti akangotero sura yatsika kungoyiloweza basi zathayi, amaphunzitsidwanso. Pambuyo poti aphunzira za imani zija zimaliza, ndiye amaphunziranso kuchokera mu kufotokoza kwake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam maaya amene avumbulutsidwa. So zati palibe aya imene Allah adayivumbulutsa kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupatula kuti Muhammadiyo adayitambasula kwa maswahaba. Ndiye wina azikanena kuti aya imene ikukamba zakuti mtumiki osamutchulapo. Mukuona kuti ndizoopsa kwambiri zimene lero ni anthu akuchita. Ndiye akupitiriza kuti wama yambaghi an yuqafa indahu fiha kama ta'lamuna antumul Qur'an. Ndipo zidali zoyenerera kuti ifeyo tiphunzire kwa iyeyo pa zimene zidali mu surayo, ngati mmene inuyo mukumaphunzirira Qur'ani lero moloweza mucha za tajwidi. Shehe kumakuza ni tajwidi apa muzikoka motere, apa muzitsitsa motere, iya ikachulire kali ulimenelo si choncho, iya muziti sa kumapanga zimene ziji. Koma mtumiki amakhala kuti aphunzitsa zimene zili mu suramu. Tikati qul huwa Allahu ahad, iyeyo ndi Allah mmodzi, ndi amafatsa kai pamenepo ndikuwafotokozera zoti Allah yo ndi mmodzi chifukwa chani. Ndiye sura ije imakhazikika, iwo akamachoka pamene amaidziwa sura ija kunja ni mkati momwe. Ngati sura yabwera kuti muli zilamulo za halali ndi za haramu, amatamba sura mtumiki kuti halali ameneyo ali apa, haramu amene ali apa. Maswahaba ndi kuti atani aphunzira. Thumma qala, pambuyo pake anafotokoza kunena kuti laqad ra'aytu rijalan, ndaona ndithu ine amuna
munthawi yanga ino yuta ahaduhumul Qur'an, mmodzi wayo kumabwera ndi Qur'ani, fayaqra'u ma bayna fatihatihi ila khatimatihi, yeuja munthu wabwera ndi Qur'ani yo kumayiwerenga kuyambira kuchikutiro kwake kumayambiriro ku suratul Fatiha mpaka anakufikira kumapeto kwake kwa suratul Fatiha ija mwachidule amene ali hafizi. Ndaona ineyo mahafizi oloweza Qur'ani ja yose amene ma yadiri ma amruhu wala zajiruhu, amene sakudziwa zimene alamulidwa mu Qur'ani imo ndi zimene aletsedwa. Kumango werenga basi, kumango werenga. Mumpeza munthu akuwerenga aya yoletsa chiwerewere au kachita chiwerewere akamaliza kutani kuswali. Mumpeza munthu akuwerenga aya yoletsa katapira koma munthu uyo ndi ali patsogolo kupanga katapira. Ndizimene akutanthauza ta. Chenza anthu amene akungowerenga koma sakutani sakudziwa zimene zili mu Qur'ani. Ndipo kawerengedwe kawa kumango werenga ngati mmene munthu amapangira akamamwaza chani mbewu podzala. Amerekeza mbewu zimene amadzala mwa ngati zabale, ngati tingwekeza amene apangira anthu akamadzala mpunga eti. Sitimango mwaza chonchi amene amalima mpunga amapanga chonchi kenako ukameramera amakapanga mmene mmapezeka zoti simunaphukiremo. Ndiye iwo amango werenga mwachangu basi ngati akungotani. Ndiye mukapita ma social media mumwapeza anthu ambiri akuwerenga Qur'ani, amuna ndi amuna mametedwe awo ambali koma akuwerenga Qur'ani. Akuwerenga Qur'ani mawu abwino koma ameta mbali. Kumachita kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam naha anil qaza, adaletsa cha kumeta kumeneko. Pamene pakuchita cha azmayi akuletsedwa kuti asamapange tabarruj, kumango zionetsera mwachisawawa kwa anthu. Mwapeza kuti akuzijambula akuwerenga Qur'ani akuyika pa internet, andaziwasirira Qur'ani yomweyo kwaletsa tabarruj, koma iwo akuchita zimene Qur'ani ikuta kusonyeza kuti lero lino anthu chisilamu chawo ndi chomvesa chisoni kwa basi. Ndiye maswahaba wakutuza njira imene amaphunzirira kwa mtumiki. Choncho ngati ife tikufuna kuti tiyendenso njira yolongosoka, tatiye timve zimene maswahaba atuuza. Timve zimene maswahaba atuuza eti. Maswahaba wakutuza kuti kwa mtumiki timayamba kaita phunzira nkhani ya imani tisanaphunzire nkhani ya chani ya Qur'ani. Ngati ife tikufuna kukhala mu njira yowongoka titengereso chani zimene atuuza zija. Pakati pathu tisayambe kuphunzitsana Qur'ani tisanaphunzitsane chani za imani. Makomo mwathu mutaphunzitsana nkhani ya aqida tisanaphunzitse nkhani ya Qur'ani. Lero lino anthu akumanyadira mwana wanga ndi hafidhi analoweza Qur'ani twali ndi zaka 7. Mashallah mashallah mashallah. Basi koma wina abwere mwana wanga Qur'ani sanaloweze. Koma ndi mukumulekerera atu. Tamfuseni mwana weza aqida kulongosola aqida bwino kwa basi. Kena akokoloweza Qur'ani kwa Allah alikuti amapezeka pali ponse. Kumachita mu Qur'ani mo akuuzidwa kuti Allah ali kumwamba, pamwamba pa china chilichonse. Chifukwa Allah ali pa arsh, ndipo arsh yake ili pamwamba pa mitambo 7. Ndesi zingateke arsh ya Allah kupezeka pali ponse. Kupatula kuti imene ndi misala. Ndiye muona kuti asilamu ambiri musamasirire inu munthu amene akuwerenga Qur'ani, musamusirire amene. Tikumvana? Pokapo ngati akuwerenga Qur'ani ndipo ntchito zake zikugwirizana ndi chani? Ndi Qur'ani. Basi. Ngati akuwerenga Qur'ani kumachita kuti ntchito zake zikusemphana ndi Qur'ani, zikusemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki ameneyo, palibe china akupanga. Ndi anthu amene atakatinthidwe pa tsiku la chiweruzo. Ndiye maswahaba ndofunikiranso kwambiri pambuyo pa mtumiki. Chifukwa ndi amene akutifotokozera njira yoyenerera yakaphunziridwe. Njira yoyenerera chani yakaphunziridwe. Ngati munthu akufuna kukhala wongoka mukachidwidwe kake kachisilamu atenge ndondomeko zimene maswahaba radhiyallahu anhum adagwiritsa ntchito. Ngati munthu satenga zimenezi ndiye kuti wani asemphana ni mtumiki ndiponso asemphana ni maswahaba ndipo akhala mugulawo sochera. Abdullah ibn Amr akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithi imene tinainena zulo lija ndeti ngoyenera kumapeto kuti mtumiki ananena kuti anthu amene adzakhale wopulumuka ndi anthu amene mtumiki akwanena kuti ma ana alayhi liyawma wa ashabi,
amene mu nthawi imene adzagwirisire ntchito zimene ine ndi maswahaba anga tikutani tikugwirisira ntchito. Sadanene kuti amene adzatani amene adzatsatire kagulu kena kake, kapena amene adzakhale mashiya, kapena makadiriya, kapena sukutiya, kapena shaziriya au shadhiriya, kapena tijaniya, kapena jahmiya. Magulu ambiri ahmadiya akungobwera ngokhala ngati zipani. Koma mtumiki anena kuti amene adzatsatire zimene ineyo ndi maswahaba anga tikutsatira. Mukuyankhula kwake Ibn Mas'ud akutipatsa ifeyo malangizo. Uyu ndi sahibi otsatira wa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Akupereka malangizo kuti man kana mustanna, aliyense amene akufuna kutsatira gulu la anthu, ino ngati mukufuna kuti mutsatire gulu la anthu, falyastanna biman qad mat, mutsatire awo amene adamwalira. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amene otu ndeni maswahaba andani antumiki. Iye amayankhula zimenezi chakumapeto kwa moyo wake. Mbuyo munali maswahaba akulu amene iye akuwafotokoza. Ndipo akuwapatsanso malangizo matabiina kuti adzatenge kuchokera mu ziphunzitso za maswahaba zimene akufotokoza kuchokera kwa mtumiki. Chifukwa amenewo ndi amene ali otsatira amphunzitsi yemwe sadali pa kusochera kwina kulikonse. Kanu khaira hadhihi al-umma, ndipo iwo adali abwino mu umma unowu. Anthu abwino oyambirira mu umma uno ndi ndani? Maswahaba. Abarraha quluban, anthu amene adali ni mitima yofewa kwambiri. Mitima yawo idali yofewa yoyera, samachita zinthu pofuna kusangalatsa zilakolako zawo. Samafuna kuchita zinthu pofuna kusangalatsa zilakolako zawo. Wa a'maqaha ilman, ndipo adali ndi uzindikiri wozama pa chipembedzo. Maswahaba mugulonse la maswahaba ma1000 amene adalipo ndi maswahaba okha amene sadakwane 200 amene adatani adali opereka mafatwa. Amapereka mafatwa. Tikatopereka mafatwa ndi kuti kuwayankha anthu mafunso achipembedzo mokwanira. Analipo maswahaba osadutsa 200 mugula maswahaba ma1000. Ndiye mukaona maswahaba ena onsewo sikuti zero analibe ya, koma amaopa kuyankhula zinthu muchipembedzo zimene mwina analibe nazo uzindikiri. Choncho ngati samazindikira amatha kuwauza kuti mupite kwa uja amene atakakutani atakakuyankheni. Ine zimenezo sindikudziwa. Mubwere mu nthawi yathu ino. Shehe akhoza kumangoyankha chilichonse bola iyeyo ayankhe basi. Akuopa kuti ngati sayankha zimenezozo ndiye kuti anthu amutani amutsika, sakwera ya iyeyo iyayo. Ndiye muna kungoyankha zosochera zomwe kumangoanamiza anthu zina ndi zina zoti iye alibe nazo uzindikira kungoyankha basi. Kunena kuti sindikudziwa sikupepera iyayo. Abu Dharri ananena kuti mankhwala a munthu amene ali wophunzira ndiye kunena kuti ine sindikudziwa pamene iye sakudziwapo. Asangoyankha basi kuti basi. Muona kuti lero lino zimene zachulukira kumangoyankha basi kuchokera muchani muzilako lako. Zilako lako zijama zinena mtumiki zija. Ndipo maswahaba amenewa wa aqallaha takallufa adali anthu osakakamula machitidwe awo azinthu. Zinthu zawo machita ma moderate. Muzipeza zi anthu kuchokera mu gulu la masufiya zili ndi chi tasbih chachikulu achimangirira mu mtengo mu pholo chokwanira 99 timikanda 99 koma zimikanda zake zo zazikulu basi kukhala pena pakati mwapanga subhanallah kukakamula chipembedzo. Kumpeza munthu kulipo paliponse atakuyenda ndi tasbih basi gali moto apachikapo ena amapachika mmakosimu palibe mmodzi yemwe mgulu la maswahaba anapangapo zimenezo palibe.
kukakamula kumene kusamatani samachita amachita zinthu mwa moderate samakhwefula komanso samatani samakakamula. Wina lero lino ndazibwera m'mizikiti mwa anthumu kumauza kunena kuti ngati simuyenda 3 days inu ende kuti sino asilamu okwanira yayi mukukonda za dziko lapansi kwambiri. Ni ndani amene angachite nia apa ayende 3 days? Kumaona ngati kuti munthu amene sana yende 3 days ndiye kuti ameneyo basi ndio sochera amene. Ndiye mukayenda 3 days iyo muone zimene zimachitika mmenemo kukakamula kokha ibada mapaza azitupa imene ndiye ndi imani imene. Munthu amapanga business kutenga ndalama zake zonse za business kuyendera Jamaati Tablighi. Kunyumbako mwasiya jana anda siyako Allah ndi mtumiki wake. Hadi zimene zanankhula Abu Bakari. Zomvetsa chisoni. Imani ya mtundu wanji imene. Iyo maposa nawo maswahaba. Ndi mwaona anyamata ena akuti yo imani kwambiri ndi nkumaswali mopyola malire. Zimenezo chisilamu chinali. Chisilamu chimadana ndi munthu okakamula. Chimadana ndi munthu otani? Okakamula. Ati palipose phazi akamayenda subhanallah. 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 Phazi lililosa kuti subhanallah. Ati kumukumbukira Allah kumene. Na ndiye mpaka na awanyamata ndikwaka makamba Jamaati Tablighi fa anthu mwina simadziwa. Mu mabuku mawo makamaka fadhailu durud muli shiriki yaikulu kwa basi. Akuti imani yawo imafika poti amamulota mtumiki akuabweretsera chakudya mkate. Ndipo mamawa kukacha mkate gawo lina limene sana limalize kutuloko amalipeza lili mmanja. Wallahi nazoerenga mbuku lawo limene. Olemba wake Yesu ndiye mwe amene analemba Fadhailu al-A'mal. Muhammadi Kandalawi. Imani tu ikafika hapo tu. Kumeneko kumulota mtumiki akuti kuabweretsera ndevu. Kutotola ndevu zake mtumiki ziwiri ndikumpatsa iyeyo pomacha mamawa kapena akadzidzimuka kutuloko ndevu za mtumiki kumanja. Kukakamula kumeneko ndipo anthu amene wawawa musamango aona chonchija yayi. Imani yawo imakhala yopanda ilmu. Imani yongo okwera yopanda nayo chani? Ilimu. Ndi anthu amene amanena kuti tisamange nyumba pa dziko lapansi pano. Tizingokhala palenti basi. Kumanga nyumba zimenezo zoti kukonda dziko lapansi. Kumachita kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutuza ife kuti tisiye sadaqatul jari. Kumanga nyumba mesali sadaqatul jari. Anthu amene azikhala amene musazikuyamika kuti unapanga chinthu chabwino. Ndiye muona kuti chisilamu chawo ndi choopsa kwa basi. Ndaka mabwera mmizikiti amene aja akangoyambapo za kungotuluka basi kumapita. Sikuti penepo mukunyoza chisilamu ya mukufuna kuti musamve zinthu zosocherazo. Kuswalisa tarawih asamaswalisa tarawih akusuta fodi apanja apo akamaliza suta fodi ndi kumabwera ndi kumakatsogolera anthu muzikiti. Chibwana chokhachoka. Kuswalisa ngati mzikiti ukugwa kuthamanga kukhakwa. Zochita kusonyezera kuti ni mbuli za anthu koma ndoti samazindikira. Kutsatira maswahaba ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri. Iwo sadali anthu okakamula. Qaumun awanali anthu ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Ndi anthu amene Allah adawasankha kuti akhale omutsatira ndani mtumiki wake sallallahu. Allah sadapange mistake. Powasankha maswahaba ajawo kuti akhale ophunzira mtumiki Allah sadapange mistake. Kuteko kwatu kana maswahaba wa mtu kwanaso Allah. Kuti Allah sadapange chisankho cholondola kwasankha anthu awawa kuti atani aphunzire kwa mtumiki. Chifukwa mtumiki sakadafikitsa utenga wake kwina kulikonseko kupatula hapo kudutsira mwandani mama swahaba. Fama swahaba pambuyo pakumwalira kwa mtumiki anapita madero siyana. Anakakhazikika kumene kuja kumakaphunzitsa anthu. Ndelo lino tatukwana amene acho. Tikuyeneka kuti ife twapatsenso ulemu iwo. Tikawapatsa ulemu iwowa ndiye kuti tidzatenga zimene waja anatani anaphunzira kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ndiye maswahaba wa naqli dinihi yani dinillahi anafalitsa chipembedzo cha Allah watashabbahu bi akhlaqihim choncho inuyo tsatirani makhalidwe awo
mutsatire makhalidwe awo fahum kanu ala alhadi almustaqim chifukwa iwo anali pachani pa njira yongoka maswahaba ife stili ngati mashia amene amatukana maswahaba kumanena kuti maswahaba anapanga kufuru sitili ngati amenewo ifeyo ndi anthu amene timawalemekeza maswahaba chifukwa kuwalemekeza maswahaba ndiye titamulemekezanso mtumiki koma kungoyamba kuwanyoza maswahaba iyi mtumikiso timunyoza nditu ndiye tuwalemekeze maswahaba mpaka na lero lino ine ndimamva chisoni ino azimayi ino pepani nemapepesa kaya choyambirira ikakhala nkhani yokhudza ulemu kwa mamuna wanu azimene amapanga ndi azimayi achikalewo tikawapereka chitsanzo kuti maswahaba achikazi amalemekeza maswahaba achimuna amalemekeza amuna awo azimenezo zinali za nthawi yawo zimenezo amayankhula zimenezo akazi ena ndiye chisimu ikhale nkhani ya mitala akazi awa anavomereza mitala iye amene anali achikale amenewo za chimidzi zimenezo inu mukanene maswahaba achikazi kuti amapanga za chimidzi inu mukanene maswahaba amene ajawo kuti zimene adavomereza zinali zopanda pake kumene kumachita kusonyezeratu kuti ndikusochera kwenikweni chifukwa anthu awawa Allah anasangalala nawo ndipo anawakhululukira akadali moyo kwakhululukira Allah si chinthu chamasewe inu ndine Allah atikhululukira tili moyo sitikudziwanso kuti tikamwalira kaya Allah akatilandira motani sitikudziwa pamene iwo amachita kudziwiratu ngakhale bana lini manthabe kuti koma ndikakumana ndi zotani ndi Allah koma Allah anasangalala nawo kale anthu amenewo lero lino tiwanyoze kuti apanga za chimidzi amapanga zotsalira zona zimenezo amavalidwe awo amene anali achimidzi analibe zovala zabwino lero lino tindi zovala zabwino ndiye cholekerera kuvala ndi chani zona zimenezo akazi awawa ngati amang'amba nsalu zawo chifukwa chofuna kutsatira lamulo la Allah aya kungobwera pompo ya hijabu kaya navala chani kuching'amba chimenecho ndikubisa malosa amene Allah wauza kuti atani abise sana anthu amasewera iya sana anthu amasewera mkazi kuuzidwa ni mamuna wake tikayangana hadithi ya Thabit ibn Qais kubwera mamuna wake nkumuuza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anayankula kunzikitiko kuti ndi ndani amene angalandire mulendo wanga chifukwa ine kunyumbako kulibiretu chakudya chilichonse chimene angakadi ndakazungulira nyumba zanga zonse kulibe chani chakudya ndi ndani amene angakamusamalire mulendo wanga lero ndiye ineyo ndavomereza ndikukuza iweyo tindi chani nyumba muno tindi chakudya chimene angangodya anathuwa basi tindi chakudya chimene angangodya ndani anathuwa ali ndeti pange banji mkazi amuna anga musadandaule sisi zimene zwanena ni mtumiki musadandaule ine ndipeza chani mafilimu mkazi ndipeza mafilimu alendo abwere inu ndine tingata apite konko amenewo funa tichileza kudi amangobwera basi mwinaso kuyamba so kumunena mamuna inu maleka kukana bwanji akazi la masiku anoto akazi amasiku ano ngati akumamuna latira mamuna chifukwa akuadyetsa bonya kumula latira mamuna akudya atu koma akudya chani bonya ndiye Thabit ibn Qais anabwera ndi mulendo uja zimene mayi anachita njani anatenga poto amene anaphika chakudya ndi kugawa ndikuapatsa alendo kuti azidani azidya iwo ndi ana osadya ndikutenga madzi ndikuyika pa moto opo madzi kumangobada kukhanga ndakuseweretsa anawa nkumadikirira ngati chakudya chikutani chikukonzedwa china mpaka na anatulo watenga nukagoneka iwo ndikutenga mbale basi ndikungoisiya potepo ndikumacheza ngati kuti mulendo sazona ngati akutani akudi basi mulendo kudya kukhuta kusamba mmanja basi yo kukagona ninjani anthu amene uleta atukwane kuti anali anthu opepera maswahaba si anthu oti inu ndine tidziwayika ngati ndi size yathu ndifake mtumikano kuti la tasubbu ashabi sawatukwane maswahaba anga sayerekeze chifukwa anadzipereka pofuna kuthandiza chani chipembedzo cha Allah pofuna kuthandiza chipembedzo cha Allah Ummu Sulaim ndikupereka zitsanzo za azimayizi kuti muone kuti sadali azimayi wamwe Ummu Sulaim mai yake Anas ibn Malik adakwatiwa kwa Abu Talha al-Ansari Abu Talha anali mamuna wa chuma nditu
ndanamuza Abu Talha kunena kuti iweyo ngati ufuna kuti undikwatire ine ubwerere kai ku Chisilamu, ndipo kubwerera kwako kwa Chisilamu imene idzakhala mahali yako. Mahali yako ikhala iti imene iwe ndikangomva zoti wabwerera ku Chisilamu ine ndililede kutani kukwatiwana ndiyo, ndipo sindiza kuchaja chilichonse pamene popo iweyo basi mahali yako idzakhala Chisilamucho. Ndi Abu Talha atabwerera ku Chisilamu anabereka kamwana kamene kanali kachichepere choncho, ndiye kanayamba kudwala. Abu Talha ulendo wina anatuluka kupita ukasakasaka zosakasaka kuti abweretse pa nyumba, koma mwana anala kutani akudwala, anamusiya akudwala. Mayi kumuchengetera mwana uja anamwalira. Abu Talha Hasan abwerere kuti kumene anapita kucha, ndiye anamusambitsa mwanayo kumuveka nsanda ndikumuyika nyumbamo maloti Abu Talha asamuone. Abu Talha wabwera akufunsa choyambirira mwana ali bwanji, inu muyankha kuti chani ndisanambe kunena? Mamuna wangofika kuyamba kukuwa abamwa uje kuno mwana uje zabiri eti. Mamuna akalowa nyumba musayambe ndikumpatsa nkhawa, mumuchotse kaye nkhawa zakezo mavuto azibwera pati. Zimene akazi amasiku ano akumachita, mamuna asanambe mtendere nyumbamo akumayamba kufikira mavuto. Ndifake lero lino amuna akumathawa kukhala pakhomo. Sakukhala pakhomo pochifukwa inu mukakhala ndi amuna awo pafupi zoyankhula zake ni mavuto kaoka. Ndiye Sulaim mamuna wake wabwera, mwachitika maliro nyumbamo anachita kuwauza anthu kuti akabwera amuna anga bambo anu akabwera musayerekeze kuwauza zokhuza maliro muno, ndiye yankhula ndekha. Nditani? Ndiye yankhula ndekha. Abwera amuna afunsa mwana ali bwanji, ali bwino, kumene aliko ali bwino basi. Ulendo mwayenda bwanji, alhamdulillah ndenda motere basi. Kwa pasa sima kudya idya basi kupita kuchipinda kukhala so malo amodzi. Kwacho tsangawa munawo mpaka natulo onse. Mamawa popita kunzikiti mwamunayo ampisira madzi aukasamba basi afuna azipita kunzikiti amuna anga takhana. Mwana uja watani wamwalira dzulo, ndipo ine ndamusambisa ndamuyika kuti ndamuyika kuchipinda chakuti. Mamuna sana kwiye anakudandaula pang'ono ndikutenga nkhani ndikukamufotokozera mtumiki. Mtumiki ena ndapeza kale Allah anamuza angasi Allah ndiye amene amadziwa zobisika. Allah anamfotokozera zimene zachitika nyumba mwandani mwa Abu Talha. Ndiye mtumiki anapempha dua kwa Allah kuti Allah akupatseni zabwino pa zimene awiri mwatani mwachita nyumbamo. Sulaim pambuyo pake Allah anampatsa ana okwanira 9 amene onsewo adali ophunzira Chisilamu, amene watatu kwanero kuti anala chimidzi choncho banja lawo alingathe awiri walingathe banja limenelo ndi tu osalira nkazi kulira kwa analira mwana atamwaliramo, koma mamuna ayo akubwera sana tuse misozi inde siti kufuna kuyenda njira ya maswahaba eti ndi imene iyi. Yes, sana anthu amasewera ya ndiye tikamakamba kuti maswahaba anthu amangowatukwana koma samadziwa kuti ndi ndani. Ndiye mtumika kutsindika kuti la tasubbu ashabi, musawatukwane maswahaba anga. Fawalladhi nafsi biyadihi, ndipo ndikulumbira mwa imwe mzimu wanga uli mmanja mwake, law anna ahadukum anfaqa mithla uhudin dhahaba, atati mmodzi mwa inuyo apereke zinthu zofanana ndi phiri la Uhudi koma zili golide, ma adraka muddan ahadihim wala nasifa, sangafikire mud. Tikati mud ndiye kuti ndi 625 grams, yo sakwana so 1 kg ya golide
imene mmodzi mwa maswahaba anatani anapereka kapenanso theka lake la mudi limene ndi 300 chakuti grams simungafanane naye olo mutapereka ino golide odzaza cha phiri la Uhud olo la zombalo olo ifeyo titaswali cha mtundu wanji sitingawapose maswahaba olo titapereka chuma chathu chonse sitingawapose maswahaba tumiki amene akutiuza ziti kusenzera kuti tiwapatse ulemu amenewa ndi anthu amene adadzipereka pophunzira chisilamu even kuphunzira kwa maphunzira somovutikira chisilamu ndiye timafuna kuti tiziwafotokoza chonchi ndi cholinga choti tikamati masalafi ndi tizidziwa kuti awadi ndi ndani ndi masalafi chifukwa tiwapatsa ulemu ndipo titenga maphunziro kuchokera kwa ndani kwa iwo ndiye apa mwina ndi nthawi tiyimirika pomwepa pa maswahaba apa inshallah ndi kuti wiki kubwerayi tidzakhala tikupitiriza kuchokera pamenepo ndikumapita kwa matabiina kenako kukafika kwa tabi'in